Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් මජ්ක්‍ධිම නිකාය පළමුවන පොත් වහන්සේ චූලවේදල්ල සූත්‍ර දේශනාව. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Atha kho visākho upāsako yena dhammadinnā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā dhammadinnā bhikkhunīṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho visākho upāsako dhammadinnam bhikkhunīṃ etadavoca: Sakkāyo sakkāyoti ayye vuccati, katamo nu kho ayye sakkāyo vutto bhagavatāti. Pañca kho ime āvuso visākha upādānakkhandhā sakkāyo vutto bhagavatā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime kho āvuso visākha pañcupādānakkhandhā sakkāyo vutto bhagavatāti. Sādhu ayyeti kho visākho upāsako dhammadinnāya bhikkhuniyāya bhāsitaṃ abhinanditvā. Sādhu ayyeti kho visākho upāsako dhammadinnāya bhikkhuniyā bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā dhammadinnam bhikkhuniṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchi: Sakkāyasamudayo sakkāyasamudayoti ayye vuccati. Katamo nu kho ayye sakkāyasamudayo vutto bhagavatāti. Yāyaṃ āvuso visākha taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ, kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Ayaṃ kho āvuso visākha sakkāyasamudayo vutto bhagavatāti. Sakkāyanirodho sakkāyanirodhoti ayye vuccati. Katamo nu kho ayye sakkāyanirodho vutto bhagavatāti. Yo kho āvuso visākha tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Ayaṃ kho āvuso visākha sakkāyanirodho vutto bhagavatāti. Sakkāyanirodhagāminī paṭipadā sakkāyanirodhagāminī paṭipadāti ayye vuccati. Katamā nu kho ayye sakkāyanirodhagāminī paṭipadā vuttā bhagavatāti. Ayameva kho āvuso visākha ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sakkāyanirodhagāminī paṭipadā vuttā bhagavatā. Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhīti. Taññeva nu kho ayye upādānaṃ, teva pañcupādānakkhandhā udāhu, aññaṃ nu kho pañcahupādānakkhandhehi upādānanti. Taññeva nu kho ayye upādānaṃ, teva pañcupādānakkhandhā udāhu, aññaṃ nu kho pañcahupādānakkhandhehi upādānanti. Na kho āvuso visākha taññeva upādānaṃ, teva pañcupādānakkhandhā, napi aññatra pañcahupādānakkhandhehi upādānaṃ. Yo kho āvuso visākha pañcasupādānakkhandhehi kāmakkhandhesu chandarāgo taṃ tattha upādānanti. Kathaṃ panayye sakkāyadiṭṭhi hotīti? Idahāvuso Visākha, asutavā puthujjano ariyānaṃ adassāvī ariyadhammassa akovido ariyadhamme avinīto sappurisānaṃ adassāvī sappurisadhammassa akovido sappurisadhamme avinīto rūpaṃ attato samanupassati rūpavantaṃ vā attānaṃ attani vā rūpaṃ rūpasmiṃ vā attānaṃ vedanāṃ attato samanupassati vedanāvantaṃ vā attānaṃ attani vā vedanāṃ vedanāya vā attānaṃ saññaṃ attato samanupassati saññāvantaṃ vā attānaṃ attani vā saññaṃ saññāya vā attānaṃ saṅkhāre attato samanupassati saṅkhāravantaṃ vā attānaṃ attani vā saṅkhāre saṅkhāresu vā attānaṃ viññāṇaṃ attato samanupassati viññāṇavantaṃ vā attānaṃ attani vā viññāṇaṃ viññāṇasmiṃ vā attānaṃ. Evaṃ kho āvuso Visākha sakkāyadiṭṭhi hotīti. Kathaṃ panayye sakkāyadiṭṭhi na hotīti? Idahāvuso Visākha, sutavā ariyasāvako ariyānaṃ dassāvī ariyadhammassa kovido ariyadhamme suvinīto sappurisānaṃ dassāvī sappurisadhammassa kovido sappurisadhamme suvinīto na rūpaṃ attato samanupassati na rūpavantaṃ vā attānaṃ na attani vā rūpaṃ na rūpasmiṃ vā attānaṃ na vedanāṃ attato samanupassati na vedanāvantaṃ vā attānaṃ na attani vā vedanāṃ na vedanāya vā attānaṃ na saññaṃ attato samanupassati na saññāvantaṃ vā attānaṃ na attani vā saññaṃ na saññāya vā attānaṃ na saṅkhāre attato samanupassati na saṅkhāravantaṃ vā attānaṃ na attani vā saṅkhāre na saṅkhāresu vā attānaṃ na viññāṇaṃ attato samanupassati na viññāṇavantaṃ vā attānaṃ na attani vā viññāṇaṃ na viññāṇasmiṃ vā attānaṃ. Evaṃ kho āvuso Visākha sakkāyadiṭṭhi na hotīti. Katamo panayye ariyo aṭṭhaṅgiko maggoti? Katamo panayye ariyo aṭṭhaṅgiko maggoti? Ayameva kho āvuso Visākha ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhīti. Ariyo panayye aṭṭhaṅgiko maggo saṅkhato udāhu asaṅkhatoti. Ariyo kho āvuso Visākha aṭṭhaṅgiko maggo saṅkhatoti. Ariyena nu kho ayye aṭṭhaṅgikena maggena tayo khandhā saṅgahitā udāhu tīhi khandhehi ariyo aṭṭhaṅgiko maggo saṅgahitoti. Na kho āvuso Visākha ariyena aṭṭhaṅgikena maggena tayo khandhā saṅgahitā. Tīhi ca kho āvuso Visākha khandhehi ariyo aṭṭhaṅgiko maggo saṅgahito. Yā cāvuso Visākha sammāvācā yo ca sammākammanto yo ca sammāājīvo, ime dhammā sīlakkhandhe saṅgahitā. Yo ca sammāvāyāmo, yā ca sammāsati, Yo ca sammāsamādhi, ime dhammā samādhikkhandhe saṅgahitā. Yā ca sammādiṭṭhi, yo ca sammāsaṅkappo, ime dhammā paññākkhandhe saṅgahitāti. Katamo panāye samādhi? Katame samādhinimittā? Katame samādhiparikkhārā? Katamā samādhibhāvanāti. Yā kho āvuso Visākha cittassa ekaggatā, ayaṃ samādhi. Cattāro satipaṭṭhānā samādhinimittā. Cattāro sammappadhānā samādhiparikkhārā. Yā tesaṃ yeva dhammānaṃ āsevanā bhāvanābahulīkammaṃ, ayaṃ tattha samādhibhāvanāti. Kati panāye saṅkhārāti? Tayo me āvuso Visākha saṅkhārā. Kāyasaṅkhāro, vacīsaṅkhāro, cittasaṅkhāroti. Katamo panāye kāyasaṅkhāro, katamo vacīsaṅkhāro, katamo cittasaṅkhāroti? Assāsapassāsā kho āvuso Visākha kāyasaṅkhāro, vitakkavicārā vacīsaṅkhāro, saññā ca vedanā ca cittasaṅkhāroti. Kasmā panāye assāsapassāsā kāyasaṅkhāro, kasmā vitakkavicārā vacīsaṅkhāro, kasmā saññā ca vedanā ca cittasaṅkhāroti? Assāsapassāsā kho āvuso Visākha kāyikā, ete dhammā kāyapaṭibaddhā. Tasmā assāsapassāsā kāyasaṅkhāro. Pubbe kho āvuso Visākha vitakketvā vicāretvā pacchāvācaṃ bhindati. Tasmā vitakkavicārā vacīsaṅkhāro. Saññā ca vedanā ca cetasikā, ete dhammā cittapaṭibaddhā. Tasmā saññā ca vedanā ca cittasaṅkhāroti. Kathañca panāye saññāvedayitanirodhasamāpatti hotīti? Na kho āvuso Visākha saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjantassa bhikkhuno evaṃ hoti: Ahaṃ saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjissanti vā, ahaṃ saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjāmīti vā. Ahaṃ saññāvedayitanirodhaṃ samāpannoti vā. Atha kvassa pubbeva tathā cittaṃ bhāvitaṃ hoti, yantaṃ tataṭṭhāya upanetīti. Saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjantassa panāye bhikkhuno katame dhammā paṭhamaṃ nirujjhanti? Yadi vā kāyasaṅkhāro, yadi vā vacīsaṅkhāro, yadi vā cittasaṅkhāroti. Saññāvedayitanirodhaṃ samāpajjantassa kho āvuso Visākha bhikkhuno paṭhamaṃ nirujjhati vacīsaṅkhāro, tato kāyasaṅkhāro, tato cittasaṅkhāroti. Kathaṃ panāye saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhānaṃ hoti? Na kho āvuso Visākha saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhahantassa bhikkhuno evaṃ hoti: Ahaṃ saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhahissanti vā, ahaṃ saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhahāmi vā. Ahaṃ saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhahāmīti vā. Ahaṃ saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhitoti vā. Atha kvassa pubbeva tathā cittaṃ bhāvitaṃ hoti, yantaṃ tataṭṭhāya upanetīti. Saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhahantassa panāye bhikkhuno katame dhammā paṭhamaṃ uppajjanti. Yadi vā kāyasaṅkhāro, yadi vā vacīsaṅkhāro, yadi vā cittasaṅkhāroti. Saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhāntassa kho āvuso Visākha bhikkhuno paṭhamaṃ uppajjati cittasaṅkhāro. Paṭhamaṃ uppajjati cittasaṅkhāro. Tato kāyasaṅkhāro, tato vacīsaṅkhāroti. Saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhitaṃ panayye bhikkhuṃ kati phassā pusantīti. Saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhitaṃ kho āvuso Visākha bhikkhuṃ tayo phassā pusanti. Suññato phasso, animitto phasso, appaṇihito phassoti. Saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhitassa panayye bhikkhuno kiṃ ninnaṃ cittaṃ hoti, kiṃ ponaṃ, kiṃ pabbāranti. Saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhitassa kho āvuso Visākha bhikkhuno vivekaninnaṃ cittaṃ hoti, vivekaponaṃ, vivekapabbāranti. Kati panayye vedanāti. Tisso kho imā āvuso Visākha vedanā. Sukhā vedanā, dukkhā vedanā, adukkhamasukhā vedanāti. Katamā panayye sukhā vedanā, katamā dukkhā vedanā, katamā adukkhamasukhā vedanāti. Yaṃ kho āvuso Visākha kāyikaṃ vā cetasikaṃ vā sukhaṃ sātaṃ vedayitaṃ, ayaṃ sukhā vedanā. Yaṃ kho āvuso Visākha kāyikaṃ vā cetasikaṃ vā dukkhaṃ asātaṃ vedayitaṃ, ayaṃ dukkhā vedanā. Yaṃ kho āvuso Visākha kāyikaṃ vā cetasikaṃ vā neva sātaṃ nāsātaṃ vedayitaṃ, ayaṃ adukkhamasukhā vedanāti. Sukhā panayye vedanā kiṃ sukhā kiṃ dukkhā? Dukkhā vedanā kiṃ dukkhā kiṃ sukhā? Adukkhamasukhā vedanā kiṃ sukhā kiṃ dukkhāti. Sukhā kho āvuso Visākha vedanā ṭhitisukhā viparināmadukkhā. Dukkhā vedanā ṭhitidukkhā viparināmasukhā. Adukkhamasukhā vedanā ñāṇasukhā aññāṇadukkhāti. Sukhāya panayye vedanāya kiṃ anusayo anuseti? Dukkhāya vedanāya kiṃ anusayo anuseti? Adukkhamasukhāya vedanāya kiṃ anusayo anusetīti. Sukhāya kho āvuso Visākha vedanāya rāgānusayo anuseti. Dukkhāya vedanāya paṭighānusayo anuseti. Adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayo anusetīti. Sabbāya nu kho ayye sukhāya vedanāya rāgānusayo anuseti. Sabbāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayo anuseti. Sabbāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayo anuseti. Sabbāya adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayo anusetīti. Na kho āvuso Visākha sabbāya sukhāya vedanāya rāgānusayo anuseti. Na sabbāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayo anuseti. Na sabbāya adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayo anusetīti. Sukhāya panayye vedanāya kiṃ pahātabbaṃ, dukkhāya vedanāya kiṃ pahātabbaṃ, adukkhamasukhāya vedanāya kiṃ pahātabbanti. Sukhāya kho āvuso Visākha vedanāya rāgānusayo pahātabbo. dukkhāya vedanāya paṭighānusayo pahātabbo, adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayo pahātabboti. Sabbāya nu kho ayye sukhāya vedanāya rāgānusayo pahātabbo, sabbāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayo pahātabbo, sabbāya adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayo pahātabboti. Na kho āvuso Visākha sabbāya sukhāya vedanāya rāgānusayo pahātabbo, na sabbāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayo pahātabbo, na sabbāya adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayo pahātabbo. Idhāvuso Visākha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Rāgaṃ te na pajahati. Na tattha rāgānusayo anuseti. Idhāvuso Visākha bhikkhu iti paṭisañcikkhati: Khudassu nāmāhaṃ tadāyatanaṃ upasampajja viharissāmi, yadariya etarahi āyatanaṃ upasampajja viharantīti. Iti anuttaresu vimokkhesu piyaṃ upaṭṭhāpayato uppajjati piyapaccayā domanassaṃ. Iti anuttaresu vimokkhesu piyaṃ upaṭṭhāpayato uppajjati piyapaccayā domanassaṃ. Paṭighaṃ te na pajahati. Na tattha paṭighānusayo anuseti. Idhāvuso Visākha bhikkhu sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Avijjaṃ te na pajahati. Na tattha avijjānusayo anusetīti. Sukhāya panayye vedanāya kiṃ paṭibhāgoti? Sukhāya kho āvuso Visākha vedanāya dukkhā vedanā paṭibhāgoti. Dukkhāya panayye vedanāya kiṃ paṭibhāgoti? Dukkhāya kho āvuso Visākha vedanāya sukhā vedanā paṭibhāgoti. Adukkhamasukhāya panayye vedanāya kiṃ paṭibhāgoti? Adukkhamasukhāya kho āvuso Visākha vedanāya avijjā paṭibhāgoti. Avijjāya panayye kiṃ paṭibhāgoti? Avijjāya kho āvuso Visākha vijjā paṭibhāgoti. Vijjāya panayye kiṃ paṭibhāgoti? Vijjāya kho āvuso Visākha vimutti paṭibhāgoti. Vimuttiyā panayye kiṃ paṭibhāgoti? Vimuttiyā kho āvuso Visākha nibbānaṃ paṭibhāgoti. Nibbānassa panayye kiṃ paṭibhāgoti? Nibbānassa panayye kiṃ paṭibhāgoti? Accasarā āvuso Visākha paññaṃ. Accasarā āvuso Visākha paññaṃ nāsakhi paññānaṃ pariyantaṃ gahetuṃ. Nibbānogadaṃ hi āvuso Visākha brahmacariyaṃ nibbānaparāyanaṃ nibbānapariyosānaṃ. Ākaṅkhamāno ca tvaṃ āvuso Visākha bhagavantaṃ upasaṅkamitvā etamatthaṃ puccheyyāsi: Yathā ca te bhagavā byākaroti, tathā naṃ dhāreyyāsīti. Atha kho Visākho upāsako Dhammadinnāya bhikkhuniyā bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā Dhammadinnā bhikkhūnaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā yena bhagavā tena upasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho visākho upāsako yāvata kho ahosi dhammadinināya bhikkhuniyā saddhiṃ katā sallāpo, taṃ sabbaṃ bhagavato ārocesi. Evaṃ vutte bhagavā visākhaṃ upāsakaṃ etadavoca: Paṇḍitā visākha dhammadinnā bhikkhunī, mahāpaññā visākha dhammadinnā bhikkhunī. Mamaṃ cepi tvaṃ visākha etamatthaṃ puccheyyāsi, ahampi taṃ evamevaṃ byākareyyaṃ. Ahampi taṃ evamevaṃ byākareyyaṃ, yathā taṃ dhammadinnāya bhikkhuniyā byākataṃ. Eso cevetassā attho, evametaṃ dhārehīti. Idamavoca bhagavā. Attamano visākho upāsako bhagavato bhāsitaṃ abhinandinti. Idamavoca bhagavā. Attamano visākho upāsako bhagavato bhāsitaṃ abhinandinti. Cullavedallasuttaṃ catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.